My people, I just dey vex. I dey vex. Shebi many of una don hear the audio wey leak come out concerning Mr. Ibu wife and his daughter. I dey vex. In case you never hear am, hear this audio. E get wetin I wan talk. Yes, e get wetin I wan talk. Make una hear the audio. Eh? Mommy. See. Eh? I see, enwe m problem na ya si ahụ. Eh. My wife ga-akpọ ndị otu ya. Alcoholic women. Abi, jiri m na ya si. A na-achọ igbu m na ya si ahụ. Onye kpọrọ cultic women, mommy? Ah. Ah ah. Daddy, Daddy, what happened now? Huh? Ah. Daddy, mommy cannot do that. Don't worry, mommy cannot do that. I'm coming to the hospital. Been praying for you yesterday. I was there. I was a witness. Mommy has been praying for you here in the hospital. Hmm? Nobody. I'll call you back. I'll call you back. Give me now. Daddy, who give daddy phone now? Hold on. Why not give am phone? Hello. Eh? Ọ ga-adị na akpọ, ọ ga-adị na akpọ, ọ yi my pick na call ọzọ. Daddy, I'm coming. Daddy, I'm coming. I'm coming. I'm coming there now. Okay? Okay, okay, okay. Just relax. I'm coming there now. The doctors are there with you. Nobody's going to do anything to you. Mommy is not going to kill you. Mommy is not trying to kill you. We are praying for you. I'm coming. This is a woman I've been living with. This is a beautiful, beautiful woman I went to marry from Mbaise. When I get to Mbaise, I married her, paid her dowry, and brought her to my home. Today, it's not the same woman I married that is showing my characters. The only problem I have is that last night I did not eat. I'm so hungry. Okay, I'm bringing food for you. I'm bringing food for you. What do you want to eat? Huh? Daddy, what do you want to eat? Talk to me. What do you want to eat? What do you want to eat? Ife ọbụla i weta. Okay, I'm bringing food for you. It is well. Daddy, nobody's trying to kill you, okay? Do you trust, you believe me, right? You trust me? Oh, sure. You believe me? You trust me? Nobody's trying to kill you. Mommy will not kill you. The people you say she came with last night is not real. What you saw is not real. Yeah? All right. It's not real. I love you so much. I'm coming to the hospital now. Mommy. No worry. I dey come. I dey. No. Don't do. All right. Daddy. Are you still? Daddy, look at me. Yes, look at me. Doctor said he wants to give you drug. You say until you see me. He's my doctor. I'm the one that call him to treat you. It's me that call him. Please take the drug. I will not allow any injection of drugs till you arrive, so that I die in your presence. Daddy, you will not die. Okay, I'm coming there now. I'm coming there now. Okay. Okay. Post this video. The reason why I talk say I dey vex, according to Mr. Ibu, he married this woman for so many years. Right now, he dey complain about this woman. Okay, this audio wey dem send go give a very dark man, na Mr. Ibu daughter, Jesma, whatsoever be her name, na him send this audio go give a very dark man. Jesma, Mr. Ibu daughter, he records the conversation of his father so that tomorrow, if something like this happen, he go use am against his stepmother, abi na him mama, I don't know. You understand? He go use am against his stepmother. Why you go come dey record your father if you talk to your father? That is number one. And number two, about Mr. Ibu, wey talk say he no trust him wife. The man give her injection. Him wife dey there. He dey fear him wife. Wetin go make man dey fear him wife to the extent the man dey hospital bed? The man give the man injection. The man say no, he dey fear until him daughter dey there before he go take the injection. This message goes to Mr. Ibu. If you know say this woman was not trusted, this woman na bad woman, why you first go marry am? If you know say this woman is not a woman to be trusted, she's a bad woman, the after you don marry am finish, she come dey show her character to you. Why you no leave her? Why you no divorce her? Why you no move on with your life? So now you dey fear the woman wey you marry. You no even trust the woman wey you marry. So tey you dey sick, you dey hospital bed, you dey talk say you no go take injection. You no know if this woman wan kpai you until your daughter dey there before you go take injection, so that if you wan kpai, you go kpai in front of your daughter. That means you never trusted this woman. Why do you live in the marriage? Why do you stay in the marriage? Marriage is not by force. Marriage is not do or die. This message goes to other men wey dey the shoe of Mr. Ibu. If you know right now you are still alive o, and you know right now say you no trust your wife, brother, abeg, divorce that woman. Divorce that woman so that you will be a single father. Yes, or a single man. There's no point to live with a woman wey you know say you no trust. You no trust a woman, you dey with am for so many years. You dey sick, you no still trust the woman. The man give you injection, you no trust the woman. Doctor come, dem dey sleep, you say you no go wake up, you no trust the woman. Why are you with the woman? My people, this thing, e get as e be. Why are you with this same woman if you don't trust her? And again, dem dey complain about money. This message also goes to Mr. Ibu wife. Mr. Ibu wife, your husband dey sick. You just see money wey people donate, public, na him donate this money, your eye dey. I saw different chats wey Mr. Ibu wife brother take dey insult a very dark man. Many people talk say make a very dark man comot him body for this matter. Let me tell you the reason why this guy no go comot him body for the matter of money aspect. Na him be this. When Mr. Ibu dey hospital, wey Nollywood abi whatever they call them, abandon him not to give him to cash. This same guy came out with his own platform, beg public, beg all his fans, beg make dem donate. Say he dey hospital, he don see Mr. Ibu for face to face. His sickness, e get as e be, e dey serious. Alright, many people love him. They donated for this man, Mr. Ibu, through a very dark man. As the money come come, dem dey give am update. How much dey the account? Over 100 million naira. 100 million naira. Mr. Ibu wife saw the money. E eye kpai. Na now she come know say she wan go do yansh. She wan do eye. She wan do mouth. She wan do breast. She wan go buy iPhone 15 abi iPhone 25. Which kind of a woman are you? Which kind of woman are you? Are you a wife material? Your husband is sick. Your husband health is very important. You are here dragging the money. They drag the money. This money is not belong to you. World donated for this man because say they love him. Because say they love am. That is why they donate for am. Why your eye come dey? Why you come dey fight, fight up and down? Even this woman brother wey dey insult a very dark man. Are you okay? Are you sick? When this guy dey come out dey beg all his fans make dem donate your sister husband, where you dey? Why you sef no still come out, carry your platform come out, make dem donate for your sister husband? You see now, you guys are ungrateful human being. And you, this woman, come here. Come here, you come out, you dey talk say make this guy no spoil your name, make this guy no destroy your name, make e no spoil your name. Your name don spoil because your husband talk say he no trust you. prayerful, make your husband well. Look at now, your husband leg now, dem don cut am. So me and you know say you no even love this man again. The man get two leg, you no fit love am. You dey do like this. So now when the man don get one leg, marriage don finish. So why you come dey fight for money wey you no bring? Family members no bring money come out. Public na im donate, na im donate for this man. Your eye come dey the money. My people, I no wan make this video long. I dey vex, I no understand. Men, please, if you know say you no love your wife or you no trust your wife, you dey fear your wife, abeg, divorce. Divorce no be say na bad thing. Divorce make you dey on your own or make you go marry woman wey you trust. Very simple mathematics. My people, wetin be this? Na wow, e no dey nice, eh? E no dey nice at all. Na really feel for Mr. Ibu, person wey get two leg, e dey hard. Talk less say you come get one. I feel for am, seriously. Guys, don't forget to share this video. Put your opinion. God bless you for watching. See you again on my next broadcast. Bye bye.